25 juillet 1794. Enfin, j'ai quelquefois passé des jours entiers au jardin, dans les prés, dans quelques verts sentiers, creusés sur les coteaux par les bœufs du village, tout voilé d'aubépines et de mûres sauvages. Mon chien auprès de moi, mon livre dans la main, m'arrêtant sans fatigue et marchant sans chemin, tantôt lisant, tantôt écorçant quelques tiges, suivant d'un œil distrait l'insecte qui voltige, l'eau qui coule au soleil en petits diamants, ou l'oreille clouée à des bourdonnements. Puis, choisissant un gîte à l'abri du nez, comme un lièvre tapi qu'un aboiement effraie, couché dans le pré, dont les gramènes en fleurs me noyaient dans un lit de mystère et d'odeur, et recourbaient sur moi des rideaux d'ombre obscure, je reprenais de l'œil et du cœur ma lecture. C'était quelque poète au sympathique accent, qui révèle à l'esprit ce que le cœur pressent. Homme prédestiné, mystérieuse vie, dont tous les sentiments coulent en mélodie, que l'on aime apporter avec soi dans les bois, comme on aime un écho qui répond à nos voix. Ou bien c'était encore quelque touchante histoire d'amour et de malheur, triste et bien dure à croire. Virginie arrachée à son frère et partant, et la mère la jetant morte au cœur qui l'attend. Je la mouillais de pleurs et je marquais le livre, et je fermais les yeux et je m'écoutais vivre. Je sentais dans mon sein monter comme une mer des sentiments doux, forts, tristes, amoureux, amers, d'images de la vie, de vagues pensées sur les flots de mon âme indolemment bercés, doux fantômes d'amour dont j'étais créateur, drame mystérieux dont j'étais l'acteur. Puis, comme des brouillards après une tempête, tous ces drames conçus et joués dans ma tête se brouillaient, se croisaient, l'un l'autre s'effaçaient. Mes pensées soulevées comme un flot s'affaissaient. Les gouttes se séchaient au bord de ma paupière. Mon âme transparente absorbait la lumière. Et, sereine et brillante avec l'heure et le lieu, d'un élan naturel se soulevait à Dieu. Tout finissait en lui comme tout y commence, et mon cœur apaisé s'y perdait en silence. Et je passais ainsi sans m'en apercevoir, tout un long jour d'été, de l'aube jusqu'au soir, sans que la moindre chose intime, extérieure, m'en indiquât la fuite, et sans connaître l'heure, qu'au soleil qui changeait de pente dans les cieux, au jour plus pâlissant sur mon livre ou mes yeux, au serein qui des fleurs humectait les calices, car un long jour n'était qu'une heure de délices. Eh bien, ce doux été dont j'achève le cours n'a pas duré pour moi plus qu'un de ces beaux jours. Seulement je n'ai plus de ces vagues images que l'âme vide attire et colore en nuages, de ces pleurs de l'instinct que je sentais rouler dans mes yeux sans savoir qui les faisait couler. Tout cela s'est enfui comme un brouillard de larmes qu'un rayon plus puissant absorbe dans sa flamme. C'est assez pour moi de lire dans un cœur, d'y voir ses sentiments éclore dans leurs fleurs, dans chaque impression que chaque heure y fait naître, d'étudier son âme et de m'y reconnaître. Moi, tout entier, mais moi plus jeune de 6 ans, sous des traits plus naïfs, plus doux, plus séduisants, dans cet étonnement tendre que toute chose donne au premier contact, à l'âme à peine éclose, dans la limpidité de l'eau de ce bassin, avant qu'un rameau mort soit tombé dans son sein. Aussi je ne lis plus. Moi, lire, quel poème égalerait jamais la voix de ce qu'on aime? Quelle histoire touchante emporterait mon cœur dans une fiction égale à mon bonheur? Quel vers vaudrait pour moi son âme? Et quelle page disputerait mes yeux à son charmant visage? Quand, sous ses blonds cheveux se dérobant au jour, il rougit d'amitié comme on rougit d'amour, et que, pour me cacher cette onde enfantine, il m'embrasse en collant son front sur ma poitrine. Aussi, depuis qu'un cœur bat enfin sur le mien, tous mes instincts sont purs et me portent au bien. Mon âme, qui souvent tarie dans la prière, nage toujours en moi dans des flots de lumière.
Une telle clarté m'échauffe dans ses yeux. Le timbre de sa voix m'est si mélodieux. Tant de divinité sur ce doux front rayonne, que la splendeur de Dieu jour et nuit m'environne. Sous un éclair d'en haut qui peut nier le jour, ah, que de vérité dans un rayon d'amour, que l'accent de sa voix en priant Dieu me touche. Il me semble que Dieu m'entend mieux par sa bouche.